Дхашәҵома шәара аҵаа бабаду, дарбанзаалак дхәыҷызаргьы, ддузаргьы, ашықәс ҿыц аламҭалаз иҭахуп анашана агәра игарц, игәы иҭаикуа нагӡахарц. Еиҳарак ари аныҳәа зыгәқәа хыҭ-хыҭуа иазыԥшу ахәыҷқәа роуп. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз имҩаԥнаго ашықәс ҿыцазтәи акциа ассир ҳамҭас уажәшьҭа итрадициа бзиахеит. Ахәыҷқәа рҵаа бабаду Кьараз сынтәа ашықәс аҵуеит ари аныҳәа иаҵоу аԥхарра зегьы ирнырыртә еиԥш аҟаҵара иаҿушьҭеи. Кьаразаа иаԥырҵаз иҳазгәамҭозар ҟалап ҳаԥсҭазаараҿы алшара змоу ҳара, аусурҭа змоу, аҭаацәараҿы проблема ахьыҟам иаҳҳәап, иҟоу ауадаҩрақәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, иҟоуп аҭаацәарақәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу ақыҭарақәа рҿы еиҳараӡакгьы, алшара ахьрымам ахәыҷқәа иааиуа аныҳәа, аҳамҭақәа рзыҟаҵара иааиуа аныҳәа азыҳәан. Кьаразаа есқьынгьы ирыдгалоуп, ирыцхраауеит, аха абри аныҳәа иацуп, ахәыҷқәа рзы агәазыҳәарақәа ацуп, аиҳабацәа рзыҳәан иацуп алшара, урҭ рыцхыраара рзыҳәан, урҭ аҳамҭақәа рзыҟаҵара азыҳәан. Убри аҟнытә ари апроект аҿы раԥхьаӡа инаргыланы ауаҩы илшоит ахәыҷы аныҳәа иадиҳәало ассир аԥсҭазаара аларҵәара. Акциа ассир ҳамҭас хықәкы хадас иамоуп ахшыра рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Ахәыҷқәа ирыман алшара аҵаа бабаду иахь асалам шәҟәы рҩырц, ашықәс ҿыц азыҳәан аҳамҭа иаҳәарц. Ари акциа дарбанзаалак иҽалаирхәыртә еиԥш алшара имоуп. Асалам шәҟәқәа Кьараз ахь ианааргалак амшьҭахь урҭ агәыразра азырԥшуа ауааԥсыра иргоит, уаҟа иану ахәыҷқәа ргәыхәтәқәа нарыгӡарц. Анаҩс аҳамҭақәа аахәаны Кьараз ахь иааргоит. Ҵыԥх иазгәасҭарц сҭахуп анашанатә аԥсаҵла ҳәа Гәымаа еиқәыргылаз аҟны, уа доусы ахәыҷқәа рнапҩырақәа анҵаны, абас еиԥш, ҳамҭас ирҭаху ҳәа асалам шәҟәқәа ыҟан. Сколлегацәа аӡәырҩы урҭ асалам шәҟәқәа рган, рхахьы иргеит, абас еиԥш аҵаа бабаду иҟынтәи аҳамҭа ҳәа абас еиԥш аҟаҵара ахәыҷқәа рзыҳәан. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит сынтәагьы ари апроект адгылара аиуп ҳәа, иазхьаԥшып ҳәа, избан акәзар ари аныҳәа ҳара ушьҭа хәыҷык аԥсҭазаараҿы ашықәс анаҳҵеит, ушьҭа, ишԥасҳәари, ассир даҽакала ҳахәаԥшуеит, аха ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа даҽакала иҟоуп. Убри аҟнытә ҳара иҳамчуп урҭ рдунеи еиҳагьы арԥшӡара, еиҳагьы архаара. Ииашаҵәҟьаны агәра угар, анашана ҟалоит уԥсҭазаараҿы. Жәаҳәарада, ари ашықәс ҿыц аламҭалаз Кьараз иаҵанакуа аҭаацәарақәа рхәыҷқәа ргәазыҳәарақәа нагӡахоит. Аҵаа бабаду ириҭоит аҳамҭа бзиақәа. Уи зегьы зыбзоурахоу, згәы ҳалалу ауаа роуп. Ахәыҷқәа ирҩыз ашәҟәқәа шәгарц шәылшоит ҳазну амза 15 инаркны. Анаҩс ашықәс ҿыц мышқәак шагу афонд иаҵанакуа ахәыҷқәа зегьы Аҟәа еизганы, аҭыԥантәи театрқәа рҟны ашықәс ҿыцызтәи ақәыргыламҭақәа дырбаны, аҳамҭақәа рзыршоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.